Mariano, Elisa Mariano, Lisalyn and Jelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Joy and Chi Carreon, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Manlutak Medina and Polintan family, Almario and Sikat family, Ocampo family, Licerio family, Estrella family, Pudol family, Luna family, Arnel and Patrick Ocampo, Nadine and Edwil de los Santos, at para king birthday dari Salve Hinco, Maricar Evangelista, Emmy de Lara. Para king kayadwanan dari Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Maylin Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewin Erene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Joshua Angeles, Chi and Jay Carreon, Nina Gonzalez, Alicia Kayanan, Jerome McDonald, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Jeffrey and Jonan Reyes, Filomena Yuzon, Randy and Apoles Sanchez, Piches Ocampo, Frances Joy Ocampo, Eduardo Sikat, Trisha Bautista. At para king kapaldanan dari Ines Gozum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Wela and Rael, Raquel, Rufina Bauge, Natividad Ocampo, Florence Mandap, Lorna Giao, John Ian Mendoza, Amor Solo Pinlac, Demetrio Sarmiento Jr., Ben Ocampo, Lamberto Manlutak, Richie Ocampo, Joseph Guevara. At para king kapayapan da ring kaladua dari Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Jose Boy Betwin, Edilberto Gosioco, Jose, Salvadora, Juan Severa, Roberta Huang, Lorenza Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila Aurora, Castor, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Sr., Fortunato, Tomas, Estaquio, Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Dolores Castro, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz, Reino, Rey, Ronnie, Simona, Cristobal, Dominga, Valencia, Juanito, David. Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tungol Jr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Rodolfo, Ramier, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose Maria Gasa, Jesus, Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia David, Isidro, Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Judita Uy, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Pedro, Alfredo Sr., Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Rosalinda, Serapin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Nicolas, Rapi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Simeon, Maria, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Godofredo Tayag, Etulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Conrado, Maglalang, Carolina Santiago, Edna Garcia, Joan Clilan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tessita David, Vicenta Ocampo, Joseph Angeles, Norma Ross, Luz Teodora, Miguel, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Rosalina, Elena, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Pablo, Hermenegilda, Felipe, Marivic, Antonia, Felisa Tarin, Marciano, Maria, Elena Socorro Ocampo, Feliciana, Macario, Elpleda, Paulina, Felipe, Flora, Macario, Eleuterio, Philip Vincent, Paul Christian, Bening Laksamana, Maxima Jr., George Santiago, James Carl Alarcon, Aurora, Jose Nuki, Maximo, Manuel, Petronila Domingo, Cornelia, Emilio, Dionisio, Jerome, Marlon Malyare, Maria Dolores Licerio, Ernesto Bitug, Lorenzo Vicente, Virginia Avelino, Felix Sr., Antonia, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Mariano, Escolastica Hinco, Jesus, Emerenciana Torres, Miguel, Maria Sikat, Among Damaso Hinco, Uliana, Corazon Sikat, Ains Johan Hoto, Brandel, Hendrik Hotebos, Ferdy Lising, Rosalina, Crescenciano, Consolacion Felipe, Leoncia, Marlon Joseph, Mark Joseph, Narciso Malyari, Jose Boy Betwin, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka pa karela. Kapanyausan pu karing kapatad tamung maordin anting pari ning arkidiosesis. Reverend Christian Kiergasa Talorin ning Floridablanca. Reverend Harold Guevara Garcia ning Candaba. Reverend Kenneth De Leon Basilio ning Mabalacat. Reverend John Lou Alan Milar Nucum ning Santo Tomas, Pampanga. Reverend Clark Loy Garcia Quiboloy ning Lubao. Reverend John Henry Sarmiento Yutuk ning Lubao. Nung atin kayung balung kasangkanan ban e mituluy iti, ipayabut king kekatamung kura paroku o king opisina. Dakal pung salamat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti murin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kaniting kanam nang Domingo ning pangasubling mebie, ipanalangin tamu king sana lalu tayang aluguran ing Apung Ginung malugud parati kekatamu at apamintuan karing kayang kaburian. At ba tamung karapat-dapat mung masusi karing banal a misteryo, aduan tamu ngeni ing kayang pakalulu karing kekatamung pamikasala at kakulangan. Itamu ngan pu, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, saupan mu kaming magmasusi kambe ning masapsap a debosyon kareting aldo pagsayan ampon parangalan mi ya ing Ginu ming sinubling mebie. Ban iting misteryung gaganakan mi, manatili yang matutupad king sablang dapat mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat da ring Apostol. Ating mapilan a kataung menibatan Judea, dinatang la karin Antioquia, at pigmulan dang tiru karing kapatad ing anti kanini: E kayu malyaring miligtas nung e kayu tanggap sirkunsisyon, anti wa ing adwa na ning batas nang Moises. I Pablo at i Bernabe, maigpit lang mekibadbaran at mekiargu tungkul king pisasabian a iti. Inya mepikayari king i Pablo ampon i Bernabe at ding mapilan pang tau Antioquia, kailangan lang munta Jerusalem ban makikit karing apostol at karing makatua tungkul kaniti. Ding apostol ampon ding makatua, kambe na ning mabilug a kapulungan, pikayari rang padalang mapilan kataung pekakatawan da a tuki kari Pablo at Bernabe karin Antioquia. Pinili da la ring adua kataung kikilalanan da ring kapatad, ila pin di Judas a mayayaus Barsabas, ampon i Silas, peparala re karela ing makatuking sulat. Ding apostol at ding makatua a kekayung kapatad, payabut da ing karelang komusta karing sablang kapatad a lahing pagano a manuknangan king Antioquia, Siria at Cilicia. Miras kekami ing balita king ding mapilan a kataung ibat kekami keni Jerusalem, detangan da kayu, at ligalig da kayu, at gilwan a isip king karelang pamagsalita. Makanyan man, ala lang kapaintulutan ibat kekami para daptan da ita. Inya mipulung kami at pikayari mi ing mamili keng pekakatawan mi at itubud la kekayu. Datang lang kayabe ra ding pakamalan a kakaluguran a Pablo at Bernabe, a e pasayang king bie a susuyu ra king Ginu tamung Jesucristo. Tutubud mi la kekayu, uli na nita, di Judas at Silas a munye patutung personal karing sablang bage simbitla mi na kaniting sulat. Uling kaburian na ning Banal a Espiritu at kasanmetung na kami kaniti, king e kayu mirinan aliwa pang tuntunan labis kareting makatuking tutung kailangan. Manginlag kayu king pamangan a miyampang karing idolo. E kayu mamangan daya, e kayu mamangan king karne ra ding animal a pete rang e peparayan, at dumayu kayu king sablang imoralidad. Panginlagan yu ngan iti, at e kayu milisya king matulid a Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Sablang bansa, purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa, purian da ka sa. Aleluya, aleluya. Tutuki tamu pu. Sablang bansa, purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa, bansa, purian da ka sa. Alleluia, alleluia. Sablang bansa, purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa, purian da ka sa. Alleluia, alleluia. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu kami sana king lupa mung malam. Ban ing mitas iklaban a balu na ing kekang kaburian. At ing pagkalub mung kaligtasan. Sablang bansa, purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa, purian da ka sa. Alleluia, alleluia. Ustan mu lang bansa tumulala at dalit masaya. Uling alang pamangabiran ing kekang kayatalan karing sablang balayan. At keka lang patnubayan. Sablang bansa, purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa, purian da ka sa. Alleluia, alleluia. Mananu na sana ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Ika sana ing purian ning metung sikluban. Pepanuanan na katamu ngan ning Dios. Sana ika lang at pitakutan na karin man. Sablang bansa, purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa, purian da ka sa. Alleluia, alleluia. Sablang bansa, purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa, purian da ka sa. Alleluia, alleluia. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Liba na ku ning Espiritu at inatad na ku ning anghel king babo na ning metung a matas a bunduk. Pepakit ne kanaku ing Jerusalem, ing banal a siudad, a titipa manibat king banua at ibat king Dios. Maslag ya iti pauli na ning kaligayan na ning Dios. Kikislap yang anting maulagang batu, anting haspe, at malino yang anti ing kristal. Makapal ya't matas a pader, at atin yang 12 pasbul, a ating bante anghel king balang metung. Makasulat la karing pasbul ding lagyu ra ding 12 lahi na ning Israel. Ating atlung pasbul king dane aslagan, atlu dane mauli, atlu la king norti, at atlu la king albugan. Atin yang 12 pundasyun ing pader na ning siudad, at makasulat la kareti ring lagyu da ring 12 apostol na ning Kordero. Ala kung ikit a templo king siudad, uling ing Ginung Dios a mayupayang tutu at ing Kordero ilang pekatemplo la karin. E ne kailangan ing aldo o bulan ban aslagan ne ing siudad, uling ing ligaya na ning Dios yang saslag karin, at ing Kordero yang sulu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing lulugud kanaku, pamintuan no ring amanu ku, luguran ne ing Ibpa ku, at i Ibpa ku at aku manuknangan ke kaya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku. Luguran ning Ibpa ku, at i Ibpa ku at aku manuknangan ke keya. Ing e lulugud kanaku, e tutupad karing amanu ku. Ing amanung dimdam yu, e kanaku, nune ibat king Ibpang mitubud kanaku. Sinabi ku la reting bage kekayu, kabang kayabe yu ku pa. Dapot ing Talasaup, ing Banal a Espiritu, a itubud na ning Ibpa king lagyu ku, ya ing mituru kekayu king sablang bage. Paganakan na kekayu ing sablang sinabi ku kekayu. Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kanakung kapayapan babie ku kekayu. Ing kapayapan a e na kalupa ning babie ning yatu. E kayu sukat mababalisa o mitatakutan man. Dimdam yung sinabi ku, mako ku, dapot migbalik ku naman kekayu. Nung liguran yu ku, sukat kayung tumula king munta ku king Ibpa, uling ing Ibpa maigit ya kanaku. Sinabi ku na iti ngeni kekayu, bayu pa mapalyari, ban potang mapalyari na, maniwala kayu. Ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun o sisilim kekayu. Malisangan a gatpanapun pu kekayu. Agyang pung e wa ku kutang, aku pu potang bayu ku keng lugal, e ku makaing mipapatudtud itang first night. Anya pin pu inyang Huwebes, karetang mikikilala kanaku, mig-message la. Kukutang da nung mipatudtud ku keni king Betis. At luckily pu, mipatudtud na ku man, kasi e ra pu balu, at mekad e yu balu, anya ku pang Lunes matudtud keni. E ra pu balu reng aliwa. At aku man, anyang Monday evening a ita, I was surprised by myself na mekatudtud kung manyaman, malagad pu kanaku ita. Buri nang sabian at home na ku, e pa man me-install keni Betis. E na ku mamale, makabale na ku keti king Betis. Ing metung na pung mensahe ning ebanghelyu tamu ngening sixth Sunday of Easter, yapin, God is at home. God is at home. Kaninu? Karing lulugud kaya at karing mamintu king buri na. I do believe we all love our God. Tutu pu ita? Hello? Kaluguran taya ngan ing Apung Ginu at pagkapilitan tamu ngan gawan ing buri na, pamintuan ing buri na. Therefore, king balang metung kekatamu, manuknangan ya ing Ginu, ngana ning ebanghelyu. At mekad, if we truly express our love in so many different ways, maging at home ya kanita ing Apung Ginu king balang metung kekatamu. Nung daraptan tamu lalu na ing kaburian ning amanu na, nung mikakalugud kayu, biasa kayung mapamatawad, galangan ing balang metung, saupan la ring mangailangan, olen reng panabilin at tuturunan ning Apung Ginu kekatamu, ning Ginu tang Jesucristo. If we try our best to do them, then I believe we express our love king Ginu. Uling pamintuan tamu ing buri na. E wari pu, ngara ing kanung tune lulugud, he will do everything for the beloved. Ne? Gawan neng eganagana para king kaluguran na. Uling kaluguran ne. That's how we express our love mu naman. We have good intention to express our love, na pamintuan ing buri na, but at times, manibabo ing buri tamu naman, ning kai. Ne pu. Uling ning makataung kainan tamu, imbes na ing buri na, ing kekatamung tuparan, ing buri tamu, yang matutupad. Ne pu. Tendency ta ngan pu ita. Atin tamung makanyang makataung kainan, kapalpakan, pairal ing buri tamu. That's why sometimes, apapansinan tamu, magkulang tamu king lugud. Magkulang tamu king masabal, king kaparang tau. Magkulang tamu pamanyaup karing mangailangan. Ing Ginu ngana, tutubud ke ing Espiritu ku, ban kanita i-remind na kayu king tiru ku at sinabi ku kekayu. Ing Espiritu ning Ginu yang magpaganaka kekatamu. Ban kanita potang e lulwal ing lugud tamu king Apung Ginu in our relationship with one another, potang susumpung ka alimbawa, kimutan, potang mimasmas ka, at sabian mu king sarili mung, "O ba't gewa ku ita?" I believe that is the Spirit knocking at us. Ban kanita, we will go back to our senses na kaluguran taya talaga ing Apung Ginu. But at times, papalpak tamu, uli ning pinpairal tamu ing buri na. Kalupa ne ning sasabian na ning ebanghelyu ngeni, ing kapayapan a babie na ning yatu, ning kayang mas panusigan tamu, anya pin ing buri tamu, yang pairal tamu. Not the peace coming from God when we do our best na pamintuan ing kayang kaburian. Ngana, e kayu paibalisa, e kayu tatakut. Potang papalpak tamu king bie, potang e na maging dalise ing lugud tamu king Apung Ginu, neng kai mababalisa ya ing sarili tamu. Can we say God is not really at home kanita? uling e manibabo ing buri na. King daraptan tamu king bie, atyu ya, pero e ya panatag, anya pin balisa ya ing pilubluban. Let us always remember ining amanuanan ning Ginu king Ebanghelyo, kaluguran no ning Ibpa ring lulugud kaya, ring tapat karing amanu na. Let us continue to struggle to be consistent in expressing our love king Apung Ginu. Sabi ku pin pu, maniwala ku itamu ngan magkapilit tamu na luguran taya ing Apung Ginu at pamintuan taya. Ing pangadi tamu kaniting Santa Misa yapin ing sana pane yang at home ing Apung Ginu king balang metung kekatamu, ban kanita dakal ta pa akit makapagmulalang bage daraptan na king bie tamu. At mekad, pauli ning grasya na, alagpasan tamu ing nanumang kapagsubukan king bie tamu. Talakad ta. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak na bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Meyagiyag kapamilatan ning Espiritu ning Ginu, manalangin tamu king Ginung Jesus, ban pisanmetungan na katamu at ing yatu king keyang kapayapan at lugud. At tamung makibat, Ginu, mamale ka kekami. Ginu, mamale ka kekami. Ban king pamisalangsangan at pamibadbaran king Iglesia ning kekatang panaun, ding Kristianung milibayan amanu, e re sana titiwalag ing metung at metung. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ban mikatetagan tamung maging tapat king kaduang Konseho Batikano at makomberti king keyang espiritu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ban ding maliligalig at tatakut, manakit lang kapayapan king ebanghelyo na ning Ginu at mikakamalayan la king lapit na. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ban ding alagad ning Ginu, ngeni e re isakwil ing Espiritu, nune bagkus akilala reng magobra king yatu at king Iglesia ning kasalukuyan a panaun. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ban ing kekatang kasalpantayanan yang maging kapayapan tamu, ing lugud ning Ginu maging tula tamu, ing kabilugan tang bie sakupan ne at pamalenan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Manatili kang kayabe mi, O Ginu, itubud me ing kekang Espiritu, at ipakit me kekami ing Ibpa, maging Ginu ra ka sana, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, miras sana keka ing panalangin mi, kambe ra deting ain a iyampang mi keka, ban king pangalinis mi pauli ning kaburian mu, maging karapat-dapat kami king sakramento ning lugud mung e mu nanu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyain ya i Kristo ing Paskua mi. E na pikakunuan dinau ning sarili na para kekami, at pamilatan na kaming alang patna king arapan mu. Bista man midaun ya king sakripisyu, dapot ngeni ing Korderong miyain king krus, mabie ya kapilan man, at e ne mate pasibayu. Inya sa at maglapo king tulang daralan na niting Paskua, ring sablang tau king mabilug a yatu magsaya la. Antimurin, ding sablang upaya ampon anghel ning banua, daralit la king ligaya mu, alang tuknang ngamingan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing meto lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, ban kanita manibat king kayaslag ning aldo, angga king kayalbug na, ing dalise daun mi yampang ya, king kaligayan ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi, palukup ampon pabanalan mu la king Espiritu mu, deting ain a daralan mi ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mung Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At atandanan mi pa, kanitang bengi mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag ta ing misteryo ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie, sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, ing pamaitas na banua, layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikdan me mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana, king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, ing mikapnuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu, muna kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, lalung-lalu na i Santiago, ing maligaya mung martir, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu, i Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang obispo, pari at diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula ampon memun na keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, gawan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. Patawad mu ding sala mi keka, pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Yampang tayung waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios, Nya ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa mi, king kapamilatan ning pangasubli nang mebie Kristo, sasadya mu kami para king bie alang angga. Parakalan mu sana ing bubungan na kekami niting sakramentong kaybat mi pa mung tinggap. At kapnun mu la ring pusu mi king sikanan a babie na niting tinape ning kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ita pung mag-offer flower kang Mama Mary. Ala man pu ata. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Ituku yu ring buntuk yu para king bendisyon. Ing Ginung Dios a migkalub kaligtasan kekayu at minampun kekayu antimong anak nang tune, king kapamilatan ning pangasubli nang mebie ning Anak nang Bugtung, pagkalub na sana kekayu ing tulang bunga ning keyang bendisyon. Amen. Ngeni mipagkalaman kayung katimawan a alang kapupusan, king kapamilatan ning pamanatpus na kekayu ning Ginu, pangainturir yu naman sanang miyagum kaya king bie alang angga. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, king Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.